Kê de xwu rê ma vaj heredêna şina, vana ro mêrde geyrena. He. Ro mêrde geyrena. Û şina, şina, henî ca şina, wina hebêke cotîyar ono cite keno. Vano kêzê ti sera şina? Vana mevaje kêzê, vano la, vana vaje kêzê, kêz xatûnê, bi şimika rexrexûnê, bi çarşeva gêlebdûnê, ti ku de herî kêz xatûnê. Ena rey vano, kêzê, kêz xatûnê, bi şimika rexrexûnê, çarşeva gelebdûnê, ti ku de herî kêz xatûnê. Vana, ti şina ça? Vana, ez xwu rê ro mêrde geyrena. Ha, vano, ti mêrde geyrena? Vana, ti mi nêgîne. Vano, wele, ti ku çi mi ro dî, bi çi mi ro dî? Vano, ez o bi çi to ro dî? Vano, ez o misasê xwu to ro dî. Ê, vano, wele ro to bo, la senî to gêna? Vano, ez şikena, vana, misasê to ragîrî. Dana rayî şina. Şina henî ca şina, hona merdimê ke xwu rê şinê kolîyan. Ma vanê kolî. Ya. Tozîyên ci serê milê cê de, herê cê venî de, ço ço filan bêvan. Narê ew vano, vano kêzê ku da, kêzê sera? Vano mevaje kêzê. Vano la vaje kêzê. Kêz xatûnê, bi şimika rexrexûnê, çarşeva gelebdûnê, ti ku da herê, ti sera şorê kêz xatûnê. Ê, ana vano, narê vano ti mi nêgîna? Vano nê, ez to bigîrî, vano ti go bi çi mi ro dî? Baltê xo keno berz, vano ez bi enî baltî to ro dî. Vano wele re to bo la, ez senî to gêna, vano ti eşkena binê enî de ew ke ti mi ro de daymîş bî. Neyse, henî ca ey zî verdena şina. Şina wina hebêke mera binê sêncî ra vecîya, ana wexta xwu rê geyra, onêno kêze winî ewca, vano kêzê sera şina? Vano mevaje kêzê. Fekê xo bi xo bike, vano vaje kêzê, kêz xatûnê, bi şimika rexrexûnê, çarşema gelebdûnê, ti ku da herê kêz xatûnê. Ê mêrik zî ana vano mere, vano ti ko mi bigîrê, nêgîrê, mi bigîrê, ma da ti ro mêrde geyrena. Vano ti ko bi çi mi ro dê? Vano ez, vano ez bi dimê xo to ro dê. Ê vano ma de gana, vana tê min, ez ê to. Ma ki jobînî qebul bikin. Jobînî ewca vînenê, jobînî qebul kenê, danê rayî, şinê, şinê cayê ke menê quçêke. A zî kêz, a zî mera wo. Menê quçe de xo rê sitar benê. Vanê dîrê rojî, rojê ke vanê cilê ma bêlê şînî, ma xo rê şin çem. Vanê, ema vanê koşkê Şabalû. Balûyka pîl a. A, vano beroşê ma. Koşkê Goza zî felqey cay, vano ena zî teştê ma wa. Ma cilanê xo ber tede biroşin, bişon. Teq û req firaqanê xo gênê şinê cay ke verê simê herî. To dî her rayî ra şino, çamur de şino war, simê xo kaş keno. Şonê simê ê bena pirî aw. Aw tede mana bena zelale. Şinê verê ê de beroşê xo nanê ser, hagir şanê bin. Û mera vano, vano kêzê, vano wele dawetê lajê paşa ya. Vano ez o şinî ewca, belkî ma rê hasta masteyê ke çî ke biqefenê ez o biyarî. Ti zî tîya hayîro xo be, ti şorê serê bîrî, serê yenî, ti nêşeqetî nêko yeni, ti yenî ko ti ko fetasî. Vana şo, şo, vana xêz xasê to zî çinî ka. Ey mera dano pero, şino. Şino xo cayê ke nano ro, heya xo rê şî ke biqefelno bero. Ewca maneno, narê lajê paşay heywananê xo beno serê aw. Ra va onêno vengê ke yeno. Vano, teqil tuqil alîle, begim başim lalîle, hak sîçanim xo dersin, beg sîçanim xur kero. Geyreno heywananê xo aw dano, şino verê dawete, vano wele vengê ke aneyîn hameyne, dorê xo onîyawa nêonîyawa veng bî, feqet mi çî ke nêdîye, nêzana çi. Hende vînenê mere binê kursîya ra vaz dano şino. Şino, şino, kêze kewte menê aw. Demek gava şina serê yenî ek bikero çaqay cê şeqetêne kone mîyanê aw, kena nêkena nêşkena vecîyo. Vengê xo rê hewar kena, vendena. Şino serê cayî vano Kêzê, el verime çek. Vana nê, vana bendim û serek. Vana yanî ez bi sereyê xo xo rê vecî, ez destê xo nêdana. Keno nêkeno, dest nêdana ci. Eg ay karş keno, sûy merî yeno. Vano serek û serek, ba serek. Simê eke paskirê xo dano pero, joray keno binê aw, fetesneno. Wele lênê xo qelevneno, teq û req xo kono bin, ano, ano beno keye.